Damene di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madita salubna hurian nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masyak kami padita joki manaik manan. Akadamang do dainang bongot mahita tu minggu septua gesima. 70 hari adorang soha heheon. Lo samu mahami akamang do akainang lau mamaritahon hata de bata tu tonga-tongata. Marhite akun YouTube bagasta manalu rumejuk channel. Anggiak mamarhite pamaritahon nami boy rap hita majakon hata de bata makang luhon hata de bata itonga-tonga ni pargoluata lau patubuhon ngolu partodiota. Kadamang do dainang hata de bata nagabe turpu jamita di minggu septua gesima Minggu 31 Januari 2021. Imana dianek sian Evangelium Lukas bid 4 mamuka mai sian ayat 31 saharo di ayat 37. Lukas 4 ayat 31 saharo di ayat 37. Songonon mahatani Jehovah hujahahon ma dihita. Jadi tuat ma ibana tuhuta Kapernaum na di Galilea. Diajari mana sida jumpa hari sabat. Gabelongang do rohana sida ubegi podana. Ay marsahala do jamitanai. Jala adong ma di parguruani sada halak partod dina hodar. Marsuara nagogo ma dianggukon. Oe Jesus nasian Nasaret. Marhua ho tuhami. Narodo ho hape mangagu hami. Hutadda do ho. Nabadia di bata do ho. Alai disongkaki Yesus do ibana di dogma. Sipho ruar maho sian ibana. Jala tutonga-tonga ima disapat tonton dina hodari ibana. Lahu ruar dang mahua ibana di bahen. Jadi longang marohana sida saluhutna. Gabe masih paduha mana sida. Nabuhadoon mardongan huaso duhuk gogo dipaksa akaton dina hodar gabe ruar do. Jala sarma baritana tunasa inganan humaliang ido ianggo sahat nihata ni debata hurian hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus parangetai pangalahot ta sigano pari ima sorminan songodia hadiriota dang bui holak kata dang tukbe holan sian pakkatayo kita lau mamereng songo dia do parangeni sasahalak lau manada songo dia do parrohauni sasahalak alai hataridaan songo dia do sasahalak itonga-tonga di ngulura parsaoranna tarida mai siang pangalaho akaramang do dainan totu di ngulu taon iko saurdok do hata dohot pangulahono alago do halak di partikian sinuain hola jago makatahon malo makatahon malo dia kepaduhan alai dang adong hataridaan itonga-tonga di nguluna turpu jami tadi minggu ta sadarion akamang do akainan lau mamerek kita dihadirion di Yesus songon manusia songon debata sian hadirion ni Yesus boy ta ida nasa urdok do nasa hatana dohot pangulaon sian pakkatayonna marhuaso do ibana songon debata sian pangulaonna tarida ma kuasona songon debata hurian hina holongan manghutun pangajaran dohot akahalongangan na pinatupan ni Yesus totu gogdo akahalak nagabe olo porsea tu Yesus alai gurang berotong naso porsea bahkan gabe lamak kasubuhon Yesus ala buasa songon halak parise songon halak siboto surat haroroni Yesus hadaredain Yesus dinasa ulauna gabe manggeser paranan nasida gabe meraguhon saluhna peranan ni nasida di akahalak naung porsea di Yesus Allah holan patapak hudul halak parisi doh si boto surat uli dia kapaduhan
alai dangadong tarida di akka pangulahon. Hurian ahina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tentu sarana menarik. Sian hadirion ni Yesus. Ditulak do ibana akaman do akainang ditano di huta hagudanganna ima di Nasaret. Dungi pe ibana borhak ma ibana tu huta Kapernaum lau mangajari mamaritahon hata ni dibata. Di partikianaon hobar tuturpukon akamang do akainang sian sudi gudang ni akahalongangan na pinatuban ni Jesus sian turpukon na nanaing idota ima halongangan na pinahaluar ni Jesus todi nahodar sian sahalak na adong di perguruan. Jadi ujung na marguru do di dalam mengajari do Jesus tu akahalak na Kapernaum di tika na mengajari hata di batang o sisi do songkok to di nahodar tu sahalak na adong di si. Sian ima na yang idaw takamang songod dia do Jesus patuduhon huasona marhiti hatana. Na marhuaso do hatana manaluhon akka huaso na adong di portibion. Jal hartaridaan na siya turpukon margogo do hata ni Jesus. Marhuaso do hata ni Jesus. Lau paluwargon todi na hudar. Siyan pamatang ni sahalak na adong na disi. Hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Mangihutun turpukon garuk sabat di patupa Jesus do parguruan tarikok tuhata ni dibata tua kahalak na di Kapernaum. Jala ditiki na disonggo pito di nahodari sahalak na adong na disi adong na menarik tong na nang idauta jala gabi bui dapot tita sada pangatusion ay na bui do hape dang holanjol mahape na manada Jesus dang holan manusia dang holan jol mahape na manada jala mangakui kuaso ni Jesus. Alasian terpukon bui idauta doho donang partodi nahodar doho do akka todi nahodar doho do akka simulisi manada dohot mangakui Jesus dia ka kuaso dohot hagugoon. Tarida mayak kamang do akanang di ayat 34 di dok todi nahodari. Oe Jesus nasian Nazaret marua ho tuhami narodo hapi ho mangago hami. Berarti sini boy idauta mabiar do nasida mabiar do todi nahodari ditadda do diboto do Jesusi namar huaso situtu jala di dok usenga kamang do akainang hutan de do nabadiani debatan. O masada ng idauta huaso ni Jesus ubalga huaso ni Jesus manggonggomi sa luhut nasa huaso na adong di portibion gumugulo huaso ni Jesus di tonga-tonga ni portibion. Hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus na mangingot akamando akainang nanaing idauta naking taringot tu parnguluota ikut saur do pakatayon dohot pangulahonon. Ido tong nani ulahon Jesus. Ala saur do hatana dohot pangulahonon akamang do akena. Tarida doi sian songod dia pangulahonon ni Jesus di parjami taon dohot di pangulahonon na. Nuaing akamang do akena mulutai dan nuaing itonga-tonga ni perdalanan ni muluta. Songon halak na porsia hita buha takas dope tahanguluhon hata ni dibata takas dope taha porsiai hata ni dibata takas dope hata ni dibatai bui pahubaho kita takas dope hata ni dibata marhuaso lao mengaramoti hita jala marguguyho kita sudinai mulak songon dia pakka porsiota tu hata ni dibata. Molo porsia do hita margugu situ tudo hata ni dibata. Dingulu ni akka na porsia. Margugu situ tudo hata ni dibata. Paubahun rohani halak na juga. Margugu do hata ni dibata. Lau
paulakon maju rohani halak naung sanga madau sian debata. Asal maol tajakon hatani debata, asal margugu hatani debata, mahula di bagasan mulu ni akahalak na porsia. Huriana hinaholongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Molo tarajumi di bagasan parngoluata akamang do akaina. Taida naki ternyata to dinahodari saya mawaraor diganuk inganan diganuk partikian. Artinya boy do HP to dinahodari adong di gereja. Boy do HP to dinahodari adong di tonga-tonga di parpumungan di halak natongon marsiajar marang marguru di hatan di bata. Boy ubah ini do kamang do akaina si polisi to dinahodari boy do adong diganuk inganan manang partikian. Nuaing buhado tu hita asa siani akamang nabuy idaota asa adong si jamutonota itonga-tonga ni muluta songon halak na porsia. Na ikon si jamutota hadiriota asa unang disonggopi todi nahudar hita. Nuaing todi nahudar ragam todi nahudar songon dia domang pandita. Apakah sebatas songon na disonggopan manang taduk masongon halak na kerasukan? Imana naing bidang idaot takamang do akainang asa boy hita majamoton padauhon guruta sian akar ragam parangi na maggubarhon parangi sian todi nahodar. Hurian na holongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Totu asa dauh hita sian songgopan ni pangalahon ito di nahodar naik unang langgus hita di nasa perdalanan ni guluta. Unang langgus hita di nasa gulmit ni guluta. Asa sianima akamang do akainang toktong di bagasan pangaramotiok kita, toktong di bagasan todin itu hani hita di nama dalani mangulahon nasa ari-ari ni guluta. Nuain taida ma akamang do akainang ahado nanaing si putih honota, ahado nanaing si idaota, ahado nanaing si jalo orota sian turpu jami taon nalau si piopota. Na parjolo akamang do akainan tuturo tarajumi do marhagogo odope portibion. Gok aka huaso na pinatuduhon ni portibion. Gok aka huaso hahulomon, huaso pardagingon, nafsu duniawi, jabatan, harta, doa lena asi. Imana boy dohonon ragam kobaran sian aka roha-roha sian todi nahudar. Sipata alani hagaliota galihita gabe talu hita gabe dang boy taalo aka huaso hahulomon dang boy taalo aka hagiuk ni portibion. Bahkan godang gohita madabu tuaka huaso hahulomon ala sosau na dirohantai. Gohita gabi mamaku huaso ni portibion huaso hahulomon lau pasauton na nihirin ni rohanta. Akaramang doho nainan totu naing dohonon unang mahita gabi hatuban ni sian aka huaso hahulomon. Unang mahita akamang gabi hatuban ni aka todi nahudar. Hurian hinaholongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Dihasuguhon hahulomon do hatiuron. Dihasuguhon hahulomon do hatiuron. Molo maoldo tarjalo ni halak akahata ni dinggan. Tarlumubi hata ni dibata. Tentu rajuman do na disonggopi aka roha-roha manang parangi sian todi nahudar jomai. Ketika orang tidak mau mendengarkan apa yang baik, ketika orang tidak mau mendengarkan nasihat, ketika orang tidak mau mendengarkan firman Tuhan, maka sesungguhnya hatinya sedang dipenuhi oleh si iblis.
Hurian hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Maoldo aka haholomoni majakon aka nadinggan. Dangolo todi nahudari majakon aka puda nadinggan, majakon aka hata nadinggan tarumobi majakon hata ni dibata. Nuaing dia do rumang nabui idaota nagabi si jamotonota di bagasan mulutta. Asa toktong tapangasahon huwaso nasian di bata, asa toktong tapangasahon huwaso sian hata ni di bata, dinasagul di ngulutta, na parjolo. Padao ma ngulutta sian huwaso hahulumon. Jauhkanlah hidup kita dari kuasa-kuasa kegelapan. Dia doneng dohonon. Gudang sian akka hita na porsea, gabe madabu tu dosa. Ala mangasahon huwaso haholomon, mangasahon huwaso siang todi nahudar. Imanakin nahudok kami lau pasauton nasa na rohana. Ala dang saut na rohana gabi di pangasahon ma huwaso haholomon. Gabi pangasahon ma huwaso na portibion ima karumang ni todi nahudar. Alay kodohorot na doa kamang doa kainang songon halak naung majakon haluaon siang Tuhani dang gumogo huwaso ni haholomon dang gumogo todi nahudar sian huwaso ni dibata. Tarumubi marhiti huwaso ni Jesus. Hurian na hinaholongan sotun gabi hatuban ni todi nahudar hita dinasa perdalanan ni nguluta. Ubahini do tapadaw man tapaholang man nguluta sian akaragam huwaso haholomon mana huwaso haportibio. Nabadua ho napakamang do akena. Naing masa urdut hatat dohot pangalahot. Gudang ujupak kita itong-itongan di mulut tahun akamang do akainang. Gudang go halak namalo ibana dia kapadohan. Gudang do halak namalo ibana dia ka namadok si hata honon. Gudang go halak naboy makataon akahata nalabok hata nadinggan. Alai dang tari damai dang tari dai sian pangalahona. Dang tarida akahata nadinggani di bagasan dirina. Suku-sukuna do hita di sini. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tarumobi tutonga-tonga ni hita akaparhalado. Bohado akamang do akainan. Molo marjamita hita. Olo bihalak manangihon jamitatta. Molo marjamita hita bohado. Olo do piak karuasi manangihon hita tiki marjamita. Manang gabi gudang na marsa. Gabi dong rupani patuhan. Atau emak unang mania turun parjamitai, unang mania turun namang situai, unang mania turun namang paditai sian nanggatani, lok madisi terus puasa. Alahita gumudang sipata holan malo makatahon, ale hola turun sian langgatan, dangadong hataridaan nata hatahoni taringot hata ni debata, dangadong hataridaan na di bagasan nguluta. Saya marjamitai hita, saya tahatahon hata ni dibata, ale holan bulak siang gereja, saya tajama dope, naso si jamau. Bahkan sudah buka dope, baju tahun, jubah tahun, gudanggo akka, siak kita kamang do akkenan, natungga bedang pataridahon, hataridaan di hata ni dibata, itu di bagasan dirita. Hurian hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Gudang halak na porsia songo kitaon tatadda do Yesus nama buan haluaon ta akui do akahuasona itonga-tonga ni nguluta alai dang mabiar hita. Gudang do pisyak kita naso makabiari ibana naso makabiari hata ni debata di bagasan nguluta. Imanakin tarimo tu halangguson. Gudang go pesya tonga-tonga kamang do akainan nalanggus itonga-tonga di huriai. Gudang do pesya kita kamang na mangulahon halangguson di ulaot. Tarubo itonga-tonga hita kaparhalado. Unang ma gabi langgus hita di ulaot ta akamang do akainan.
Naing ma sahala ni ulautai tarida sian pamulauta. Sahala ni tohoratai tarida mai sian pamulauta sian parangita. Huria nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus namangihu buharo kamangro akainan tartangi hona ka ianakko dopi hatatta somon natoras tartangi hona akka anak kota ido burta ido hatatta somon natoras manang gabi didok bapak aja kayak gitu, gak usah lah ngajari kami, bapak aja masih terus seperti itu. Unang manian holang akka hata nadinggani bui haluar sian pamangata alai doho mahita pataridahon nadinggani di bagasan dirita. Huria nahina holongan so tunggu gabe dang marsahala behita di ganup ulauta dang marsahala behita di hajong-jongatta songon ama dang marsahala behita di hajong-jongatta songon ina dang marsahala behita di hajong-jongatta songon parhaladu itonga-tonga di huriana. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Unang magabe songon suara ni saring-saring madulok kita dia kahata manang jamitatta alaso ringgan parangeta. Artina gabe marisuang jamitattai. Gabe marisuang natahatahoni. Ala gabe gudang na marsak ala marjamita hita. Unang manian gabe si songoni akamang dohot akainang. Di minggu Septua Gesimaon di Zo mahita mangalok marporang mangalok akaragam huaso haholomon parangin ito dinahodar siya diritai tatanggal homay tatinggal homay asa unang marisuang mulut tahun asa unang marisuang haluahon na binuan ni Jesus tuhita akamang dohot akainang. Unang maolo hita gabi di parhatuban akaparang ito dinahodar. Asa toktong marsahala hita. Marhiti pagkatayot tayi. Tarida ma. Naipasu-pasu di bata hita. Tarida ma. Sahala siyan ganun pagkatayot ta. Sungod Jesus napatubuhon. Hatana sa urut dohot parangena. Sungod ni manak kita akamang do akainang. Mga sahon huwaso ni Jesus. Boy hita. Marsahala madok akka sidohorota boy hita marsahala itangihon akka dongata di akka hatatta boy hita gabi halak na boy maniroi itonga-tonga ni parsaoran itarumobi itonga-tonga ni huria borhak mahita akamang do akainang law mangalo marporang akaraga buaso haholomon parangi toddi na hodar siya dirita namarao tu huaso dohot hatiuron na binuan ni Jesus. Margugo mahita akamang do akainang. Asa bui sian hadiriota tarida ma ngulutai tarida ma hatatai sian pangalahota. Hataridaan sian jamitatta ima parangit taido akamang do akainang. Parangit taido nagabi jamita na mangulu itongatongatta itongatonga ni huriana. Asa sian paranget taima kamang do akainang tarida ma namangula do hata di bata namarhuaso do hata di bata paubahok kita namarhuaso do hata di bata lama buak kita tuhangoluan na lam duminggan tarumubi diadupan di bata nakobar tulomo ni rohana. Amen. Tuhatama nama masu-masu kita tuhata namargugoy kita mangulahon hatana itonga-tonga ni nguluta. Horas manihita salut.